jotono lamsugo tini class ho kakai no jotono kaham tong mana ne kasing tini seranglainai kobrok script issue kobrok ni script issue no tei nai jeng tini salainai seranglainai kai jeng pulian sate klayo kaisa language ba kok ni serangnani ba pornani kai bini kaisa script ba bini kaisa okhor aikhorok tongani nango ge script kring ke jeng tamnai buni lakai script rok lakai na harai jeng masrio aba ma poro abon bagai jekono dofani jekono bosongni script kring ke jeng buni lakai na harai ma serungo ma poro ge abono tabok jeng abono jeng nalane sini koborok script bobo hai tabok bo jaga tong tam choli tong abono jeng kisa tining class nalane ke tabuk sini kobrok script issue amo tabung jorok belai kena issue kotor tabuk sini student ro school college ro bangla script roman script e apa ke sire tongo tambain ke tabuk bo sini script ni solution ba somadan ang sugya ko hani bagai sing tabuk bangla script te roman script awen sing lakai nawi sing porima tongo srima tongo ke abon bagino o sini kobrok script ni kaisa solution belakino nango kaisa script chongani belakino nango gabo hapang bong bukhaktei sini tripura government ba kema abo hai motha NGO bisingtei o script ni solution belakino tabung sor nangai tongo ke abono sing tini sing kisisa nalanai je script issue ba script sini kobrok script tabung sor bahai solitong bahake sijali tong abon jeng kisa brief clay history ba life ma kisa jeng na le na jeng no go puya je kobrok sijak mani ke bangla script ai je pro 1897 bishuo sigreng tolod ahmed ni bisinte sijak mani kokbor ma bijak ni bisinte abni ulo 1900 to tolod ahmed ulo 1900 bishuo radamon thakur bini bisingte kok borok ma te kaisa bijak abo bangla script eno sijakha hai pano prai 56 years sekango bangla script sijakna sekang 56 year bisi sekango no kok borok roman script sijakha abo ke jeng saimano 1841 bisio third a fire bini kaisa bijak tongo an account of Arakan the Asiatic Society of Bengal. O bijabo bo ko borokno tei bo aro vocabulary kaisa sikya. Ke jeng semano bang abo tabuk tolod ahmed simani ke to 1897 ga abon jeng nai kha ke yang 1841 bisiuno roman script ai ko borok sijaka. Ga abo hake trip kama sikreng ro W Hunter S Endel D.H. Lewin borobo roman script eno borok kokrok no silangha ga abo kha short chini kaisa laima kokrok sijak mani bangla script te roman script ge jeng tabuk kema NGO borobo asakha motha borong bisingti bo jeng truk kokrok no bo script sine abo hai one shot mom sikreng abo hai borong bisingti bo script sine bo script porne abo te kema amlon rok chol lekha ge tabuk jeng naina kan kai 1973-74 ni sini kai truk roman script ai kema sikreng writer rok roman script ai sinya chengla kha gabon lo tab truk tabun ozro kai jeng nogo bori tongnai srengnai te srengnai juro kobang kok no roman script ai silemani ba porlemani nukjago kai bijak po tabuk bijak bani rogo thangna kha kai koborok bijak ongkhormani bo roman script eno kobang ko ongkhor tabo ge kobma ni government ba ni kobma NGO kobma publisher rok tabo roman script eno tamnai book publish khlaidong kobma ni NGO rok jemon kobrok sahitya sabha ni kobrok te hukum mission abo hai kobma NGO rok borobo kobrok ni script tei nai borobo khorang tisaka ni kobma bodol rong di DUGS abo hai rok tongo te student organization robo kema DSF of hero borobo roman script ni bagai boro khorang tisao ge abo tabuk soyong suya ko mane thik suya ko bobo script
tamnai student ro bo script sirnai bo script pornai tabo kuno right decision nai mayakho ke tabu zoroti bangla te roman script o kaini beno pori tonglayo ke jeng phali tabu nailanyai je cockroach script ni bagai Tripura government te ni TTDC government bising te tamo Basa Commission khajaka o cockroach script ni te ke jeng phali puila 1990 bisio Semacharan Tripura ni bisingte bona achuk phang chongwei kaisa Basa Commission khajaka ke bin bisingte naijaka je cockroach ni bagai bo script chano Bangla script de na Roman script abo tamnai kaisa research khlai naijaka data collection khlai naijaka je 98% borok Roman script no support khlaiya Roman script by sinyani ba pornani bagai khoranti shaka abo hake data collection ba research khlai naijaka ga abun ulo 1996 bisio te kaisa Basa Commission namjakika ajaga achu phangchong jaka Kumar Kundhu Chaudhary abun yaglo 2004 bisio te khoroksa Pavitra Sarkar bini tidulma bisingte te kaisa Basa Commission namjakika Basa Commission ni mongke Tripura Upajati Basa Commission o Basa Commission ni brong ni je data thumani mote ke pray 70% Roman script support khlayo tai 18% mane 18% ke Bengali script support khlayo tai baki 10% ke pray 10% among ke mane others abo kunia abo kai yang be abo hai kau hai bong ni je data thumani mote ke gobang kokno nukjago je gobang kokno Roman script bai sinyani ba pornani abo hai support khlai mane nukjago hai pano tabuk surate tamnai Roman script by pornani amti kuno save amti kari ko ba maya ko je data thumani mote gai tabuk surate Bangla script Roman script o kaini beno pori tongo ba silai tongo ka abo khasini cockroach ni je script ni problem tabu abo paishiga ko kabon bagino cockroach no tebo develop khlani hinga ke bini kaisa script nango ke abun bagino Tripura hapang borong bekhakti eba kemua NGO ba kemua bodol bekhakti script ni je problem no solution khlani abun belakna nago ke oborong kha tabuk ni je major problem ro je script no tui ke obono je long ni je syllabus ni topic ro o script no tui no phayo je cockroach script issue o cockroach no ro tamnai masrnai je cockroach script tabu zorti bo position tong tamu bai srungjak ba tamu bai porjali tong te script ni te tamtamo commission Basa Commission namjaka abrono o data rono ro kamke masrnai noni exam bagai kai noro jodino bujia mi to kankai noro comment section sabi tino topic kai tebonor kaham ke samana hankai sini website o video ni tolao description box o link rejak tongo ajaga thangai noro notes noro aro available noro manai kai tini class asung class nai jotono hambai